Merhabalar, Hobilerim Örgü kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ilk videomuzda modelimizin orta kısım kurulumunu yaptık. Şöyle koyacağım. Şimdi kenar çalışmasını yaparak modeli tamamlayacağız. İlk videomun açıklama bölümüne linkini bırakacağım. Dokunarak ilk videoma rahatlıkla ulaşabileceksiniz. Şöyle ipimden de renginden de ilk videomda da bahsettim. Şöyle göstermek istiyorum. Hemen kameramı ayarlıyorum ve modelin geride kalan kısmını kurmaya devam ediyoruz. Evet. Bitiş noktamız burası. Buradan kenarı için 3 zincir çekerek yukarı çıkıyorum. 3 tane zincirimi çektim ve yukarıya çıktım. Bu 3 zincir benim ilk trabzanım. Kenara dönüş yapıyorum şu şekilde. Tığımın başına ipimi aldım. 2 3 tane trabzan yapıyorum. Buradan bir alttaki boşluğa geliyorum. 1 2 2 ve 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi modelin etrafını komple her boşluğa, modelde daha fazla yapmışız, o biraz büzgülü durmuş, 3 adet trabzanla dolduracağım. Kenar boyunca ilerliyorum. Bu şekilde her boşluğa üçer tane trabzan yaparak kenar boyunca ilerliyorum. Şurada tam köşe noktam var. Şurayı birlikte kuracağız, bu yuvarlağın olduğu noktayı. Oraya kadar trabzanlarımla doldurmaya devam ediyorum. Evet, her ara boşluğa 3 tane trabzan yaparak ilerledim. Modelde 4 yapmışım, biraz yoğun olmuş. Burada birer trabzan düşürdüm. Hemen şu köşe noktama geliyorum. Buraya da 2 3 adet trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, hatta 4 zincir. Aynı noktaya tekrar 1 2 3 trabzan. Bu tarafa dönüyorum. 1 2 3 trabzan. Diğer kenara döndüm, ilerliyorum. 1 2 3 trabzan. Yine bu kenarda da her boşluğuma üçer trabzan yaparak devam ediyorum. Evet, modelin etrafını komple trabzanlarla dolandım. Hemen kenarımızın dönüşünü bu şekilde yapmış olduk. Şimdi kenar çalışması yapacağız. Şimdi başladığım yerle birleştirdim. Şöyle kameramı yakınlaştıracağım. Sizin birleştirme noktanız tam olarak neresi bilemiyorum. Ben bu tarafa dolanarak örüyorum. Siz bu tarafa doğru dolanarak örüyorsunuz. Buradan birleştirdik. Eğer siz bu tarafa doğru dolanıyorsanız ipinizi bu köşe noktasına taşıyın. Köşeye gelene kadar, şuradaki trabzan üzerine kadar taşıyın. Köşeye gelene kadar birlikte kuralım. Ben de şimdi ipimi şöyle göstereceğim. 2 tane, yani toplamda 6 tane trabzan üzerinde çalışma yapacağız. Şurada 3 trabzanım, 3 de burada var, 6. Şuradaki ilk birinci trabzan üzerine kadar alacağım. Yani 6 trabzan 6 trabzan gruplara ayıracağız. Onun için ipimi ben şurası zaten 6 trabzan. Şuradaki trabzanın üzerine alacağım. Eğer siz diğer tarafa gidiyorsanız köşedeki trabzan üzerine alın. Yani siz şuradaki trabzan üzerine alabilirsiniz. Buradan ipimi taşıdım.
3 zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Benim ilk trabzanım. 6 gruplara ayıracağız. 3 tane buraya yaptık, 3 tane buraya yaptık. Bunlar böyle bir grup olacak hanımlar modelde. Şimdi birinci trabzanımı yaptım. 2 3 4 5 ve 6. 6 tane trabzan yaptım. Arada 2 zincir çekiyorum. Şimdi diğer 6 tane yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Arada 2 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Şimdi ben modelimin köşelerinden hariç şöyle bir bırakayım, daha büyük bir model yaparsanız ona göre dikkat etmeniz için tekrar söyleyeyim. Şu uç noktalarından hariç bu iki tarafımda, karşılıklı iki kenarımda da 26 tane boşluğum var. İkisinin de birbirine eşit olmasına dikkat ettim. Aralarda 2 zincir çeke çeke 6 tane trabzanı grup grup ayırıyorum. Kenardaki trabzanlarımı hiç trabzan atlamadan 6 gruplara ayırdım hanımlar. 6 trabzan, arada 2 zincir çektim. Bakın 2, 4, 6. Şimdi tam köşe noktama geldim. Köşemde de bakın 3 tane trabzanım var. Yine 2 zincir çekiyorum. Bunu da 6'ya tamamlayacağım. Alttaki 3 taneyi yapıyorum. Diğer köşede de aynı işlemi yapacağız. Şöyle bir kere daha netleşelim. Köşeyi görmenizi istedim. 3 trabzanımı yapıyorum alttaki. 3. Sonra 6'ya tamamlıyorum köşeden. 4 5 ve 6. Bunu da 6'ya tamamladım bakın. 4 zincir çekiyorum. Tekrar iç kısma 3 tane yapıyorum. 2 3. Alttaki 3 taneyi de yapıyorum. Altıya tamamladım. Aradaki zincir çekiyorum. Hiç trabzan atlamıyorum. 1 2 3 4 5 6. Aradaki zincir 1 2 3 4 5 ve 6. Evet, bu şekilde modelin etrafına bir sırada dolanıyorum. Sıramı dolandım, tamamladım ve başladığım yerle birleştirdim. Hanımlar, şu köşelerimizden hariç iki kenarımızda da lütfen sayın gruplarınızı. Benim 13 grup bu tarafta oldu, 13 grup bu tarafta oldu. Düzgün bir model olmasını istiyorsak iki tarafında grup sayılarını eşit. Yani 6 trabzana bir grup diyoruz. 13 tane grubum oldu. 6 tane trabzandan aralarda ikişer tane zincir çekerek. 13 bu tarafta, 13 bu tarafta, köşeler hariç. Eğer daha fazla, daha büyük bir model yaptıysanız siz de bu şekilde ayarlamalısınız. Olur ya, ilk videomda bahsettim, sıra artırımı yapmışsınızdır. Sıra artırımı yaparken doğal olarak buradaki kenar boşluklarınız da artmış olabilir. Sadece iki kenardaki grup sayısını birbirine eşit tutmanız gerekiyor güzel bir kenarımız olması için. Hemen şöyle kameramı yakınlaştırdım. Bu sıramızda başlangıcımı bir trabzan ileriye taşıyorum.
Böylelikle buradan bir trabzan eksiltmiş oldum. Altta benim 6 tane trabzanım var. 2, 3, 4 tane trabzan yapıyorum. Bu sıramda bir tane buradan eksilttim, bir tane buradan eksilttim. Buraya 2 zincir çekiyorum. Ortaya bir trabzan yapıyorum. 2 zincir çekerek oluşturduğum boşluğuma tekrar 2 zincir çekiyorum. Aynı boşluğuma bir trabzan daha yapıyorum. Buraya böyle bir V yapmış oldum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir atlıyorum, yanındakinden başlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yapıyorum. Yani alttaki 6 trabzanımı bu sıramda bir bu taraftan bir bu taraftan eksilttim, 2 tane 4'e düşürdüm. Eğer çok şey olursa bu geçişlerde 2 zincir çekiyorum, bir de çekebilirsiniz. 2 zincir çektim, ortaya bir trabzan, 2 zincir çektim, tekrar aynı noktaya bir trabzan. Buraya bir V yapmış oldum. Köşe noktasına kadar ilerleyeceğim. Köşede de aynı işlemi yapacağız ama birlikte yapalım istiyorum. Tekrar bir atlıyorum, bir yanındakinden. Dört trabzanımı yapıyorum. Şimdi bir sırada bu şekilde dolanacağım. Köşemizi de birlikte yapalım. Köşeye kadar kurmaya devam ediyorum. Köşeme geldim. Köşemdeki 6 trabzanımı da aynı işlemi yapacağım. Hanımlar bakın, arada 2 tane zincir çektim ama biraz şu geçişlerde birer taneye düşürün zincirlerinizi. Model kendini biraz göstersin. Ben 2 çektim, biraz toparladı. Yine köşede de 6 trabzan var. Yine 4'e düşüreceğim. 2, 3 ve 4. Bir zincir çekiyorum. 2 çektim ama hep köşede bir tane çekeceğim. Diğer kenarda 2 çekeceğim. Siz duruşuna göre ayarlayın lütfen. Yine 4'e düşürüyorum. Evet. Bir sıra bu şekilde modelin etrafını dolanıyorum. Sıramı dolandım, tamamladım. Başladığım yerle birleştirdim. Şimdi 6 trabzan 6 trabzan yaptığımız noktalarda 4'er tane trabzanımız kaldı. Bu sıramızda 2 trabzan kalacak. Yine iki baştan eksilteceğiz. Hemen şöyle ipimi taşımak istiyorum. Burayı da görmenizi istiyorum. Şöyle yakınlaşalım. Bir ilerideki trabzan üzerine alıyorum. Bu benim 3 tane zincir çekiyorum. 2 trabzanım, yanındaki trabzanımı da yapıyorum ve kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Şimdi bu oluşturmuş olduğum VM trabzan yapacağım. Bir türlü yapamadım. V'min içerisine trabzan yapıyorum hanımlar. 5 adet trabzan yapacağım. Bir kere daha düzeltelim. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. Şöyle ortadaki 2 trabzanı bir toplayacağım bu sefer. Bakalım nasıl duracak. Şu şekilde. 2 zincir çekiyorum. Hemen buraya ortaya 5 adet trabzan yapıyorum. Birlikte toplayınca çok güzel durmadı. O 2 trabzanı 2 trabzan olarak yapalım. 4 ve 5. 5 trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. 1 2 trabzanımı yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Tekrar V'me geldim. Bu ara boşluklar oluşturduğumuz V'lerin içerisine 5'er adet trabzan yapıyoruz.
Bir sırada modeli bu şekilde dolanıyorum. Evet, dolanarak sıramı tamamladım. Hatta son sıra kurulumumu yaptım. Bakın hanımlar, bir baklam kalana kadar o bir baklayı da birlikte yapacağız. Bakar mısınız modelin güzelliğine? Gerçekten mor renkte de güzeldi. Bu renkte de harika bir model oldu. Hemen şurada bir tane baklamı koydum. Orada birlikte yapalım, bitirelim diye. 5 tane trabzanımız var. Kameramı yakınlaştıracağım. Kirpikli yaparak 5 trabzanımızı, kenarımızı bitiriyoruz. İlk önce başlangıcımı göstermek istiyorum. Başladığım yerle birleştirdim. İpimi buradaki 5 trabzanın üzerine taşıdım hanımlar. Yani son sırada ipimizin 5 trabzanın üzerinde olması gerekiyor. Buradaysa da aynı şekilde, diğer taraftaysa aynı şekilde taşıma işlemi yapmamız gerekiyor. Burada son sıramızda trabzanları tekrarlarken kirpik çalışması yaptım. Arada geçerken bir zincir çektim. Eğer gergin durmuyorsa çekmenize gerek yok. Şöyle güzel dursun istedim ve bir zincir çektim. Bakın, bir zincir çekiyorum ve burada artık arada 2 trabzan kaldı. Onun üzerinden geçiş yapıyorum. 5 trabzanın üzerine. Birinci trabzanımı yapıyorum. Ve trabzanın üzerine kirpik yapacağım. 3 zincirden yapıyorum kirpiğimi. 1, 2, 3 zincir çektim. Geriye dönüyorum ve kapatıyorum. Trabzanın arkasından kapattım. Trabzanlar arasında hiç zincir çekmiyorum. Çünkü kirpik yaptığımızda burada bir açılma sağlıyor zaten. Zincir çektiğimizde de bayağı bir geniş olabilir. 3 zincir çektim. Şöyle trabzanın arkasına ilmek aldım. İlmeğimi kapatıyorum. Tekrar 3. trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Trabzanın arkasından kapatıyorum. Bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzanın arkasından kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve başladığım yerle birleştirerek böylelikle sıramı tamamlıyorum. Burada isterseniz toparlanma olması 2 tane zincir çekebilirsiniz. Hemen ipimi kesiyorum ve 2 tane modelin bitmiş şeklini hep birlikte görüyoruz. Evet, bu sizinle birlikte örmüş olduğumuz modelimiz. Hemen şöyle ölçülere bakmak istiyorum. Tepsi örtüsü yaptık, 30 santim uzunluğunda oldu. Genişlik olarak baktığımızda da 18,5-19 santim bir model elde ettik. İlk videomda nasıl genişletebileceğinizi, bu videomda da nasıl büyütebileceğini anlattığım noktalar var. Videoyu atlamadan sırayla geçerseniz daha mutlu olursunuz. Şöyle baktığımda, evet, genişlik olarak, büyüklük olarak iki modelde birbirini karşılıyor. İkisi de çok güzel oldu. Sadece kenarlarda bunda çok fazla dolgumuz vardı ve toparlanma yapmıştı. Bunda trabzan sayısını artırarak çalışmasını yaptık. İki modelin de kurulumunu ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hikayemde paylaştığım bir örneğimdi. Çok beğeni aldım. Modeli kurmak istedim tekrar sizinle. Daha büyük çalışmalarda yapabileceğiniz püf noktaları var videonun içerisinde. Sırayla videoyu izleyerek modeli kurabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.